bạn nhóm bạn mai có một con sông có được chìm đẹp xua xa chết thay mà đòn tiết hay có sông thay ẩm nó côn cho bố bằng mến prom tiếng ôn thom phong đai bù tạ bù vật nâng sầm bạc chân bà đại bàn khát khom nông ca thưa sọp rõ thua hay ôn thom bằng mến có bán cho rùm nông ca thưa nợ sọp rõ thua nế nợ khai tạ kèo phong đai bà hay quạt liệt nợ ổ ca đò rù vô mà miên nhật nế tới tí nốt cho rùm chỉ mỗi nâng krom ca nghe nợ ai sọc mai nợ bà nế cứ chỉ tức chất mỗi ốt đông ở đám cài lên chùm bố ca dù chết tục đã chui tạo bộ quạt bố ấy ổ ca nế cứ chỉ ổ ca cầm rò bà hay tức chất quạt bọn nế cứ chỉ tức chất đó là ổ thay thla hay nông ca chui ổ bà thăm tạo đó thân nam bệt xên xên nâng thạ bì ca prom tiếng rồi tế chôn bì ca phong đai bà nơi tì nô cư chìa ổng bơ đò cây lên nà chồng bù con ông ca chuối nâng thực chất đài miên ca nà tà sâu tà đò bụ quát hay nhóm bà nơi tì nì cô bù mẹ anh chìa nà tê cổ đoàn tè khơi nở thực chất rồi bò bụ quát nâng à vay vay đài chìa tất tập hiếp rùm nơi con ông bà tì khmai rồi bò dương nơi chồng bù nè đài anh cổ sọt ọt khliên bù miên nở à vay đài chìa ការប្រព្រឹត្តទៅចិញ្ចឹមជីវិតហើយខ្ញុំបាទក៏មានទឹកចិត្តចង់ជួយទៅដល់ពួកគាត់ដូចជាពលធម្មបងមេងដែរគាត់តែជាការជួយប៉ុណ្ណោះហើយក៏ចំណេះចេះដឹងកិត្តិយសគេឈ្មោះឋានៈកិច្ចការអីក៏ពុំធំដុំអីដែរខ្ញុំក៏ជាអ្នកក្រដែលរស់នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកនេះដែរបាទចឹងហើយទើបយល់នៅអារម្មណ៍នៃភាពក្រីក្របងប្អូនឃើញផ្ទះនេះហើយទ្រុឌទ្រោមក្រំគ្រាបីដូចជាផ្ទះខ្ញុំនៅអាមេរិកដែរបាទគឺ ពលមានអធិការដើម្បីជួសជុលទេព្រោះឲ្យគ្មានចំណេះដឹងរកអធិការបានបន្តិចទួចរួចស្ដាងហើយចំណែកអសខ្មែរក៏អត់ទៅចេះអសអង់គ្លេសក៏មិនត្រូវជ្រុងបាទមានតំណងមានបាលាជានិច្ចគឺមិនមែនជាអ្នកឧត្តមឧត្តមរុងរឿងខ្ពង់ខ្ពស់អីទេបាទគឺជាជនភៀសខ្លួនធម្មតាគ្មានចំណេះដឹងមូលមត់ ចប់សេចក្តីសិក្សានាទេគ្រាន់តែមានទឹកចិត្តជួយទៅដល់ពួកគាត់បាទហើយខ្ញុំក៏ពុំមាននៅអ្វីដែលជាសម្បត្តិស្ដុកស្ដម្ភនោះទេបាទគឺជាអ្នកខ្សត់ខ្សោយនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកអញ្ចឹងហើយទើបយល់នៅអារម្មណ៍ផ្សេងៗរបស់ពួកគាត់នៅទីនោះហើយខិតខំជួយសម្រួលទៅក្នុងកិច្ចការផ្សេងៗព្រមទាំងជួយផ្សព្វផ្សាយខ្សែវីដេអូពុត្តៈ ពុត្តនឹងសម្បត្តិជនដើម្បីឲ្យបានផ្សព្វផ្សាយទៅដល់បងប្អូនយើងដែលជាអ្នកមានសទ្ធានិងអ្នកវិនិច្ឆ័យនេះក្នុងការជួយនេះគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក្នុងការសម្រេចចិត្តខ្ញុំមិនបង្ខិតឬក៏បង្ខំឲ្យដើម្បីធ្វើទេហើយខ្ញុំក៏មិនមែនជាអ្នកចេះដឹងមានទីលំនឹងពិតប្រាកដណាមួយទេបាទគ្រាន់តែជាការជួយនឹងក៏ ក្នុងការជួយណែនាំនិងទទួលនៅអាវាតផ្សេងៗពាក្យទូលមានព្រៀនប្រដៅចំពោះចាស់ទុំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគឺខ្ញុំមិនមានចេះអ្វីទេបាទគឺខ្សត់ខ្សោយទាំងទ្របខ្សត់ខ្សោយទាំងនេះវាជាខ្សត់ខ្សោយទាំងចិត្តទាំងកំណត់បាទនៅក្នុងការទទួលយកនៅអ្វីដែលបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាផ្ដល់នៅអាវាត គឺខ្ញុំបាទម៉ៃក៏មករងចាំទទួលជានិច្ចបាទនឹងកែលម្អរាល់កំហុសឆ្គងបងរឿងកំហុសគឺ100%គឺក្នុងការខុសគឺប្រព្រឹត្តទៅមិនបានល្អតែងតែមានស្គាមឆ្គងបាទហើយរឿងចេះនោះគឺអត់ចេះអីទេបាទសូមអធិស្ឋានហើយអញ្ចឹងក៏បងប្អូនចូលក្នុងប្រធានបទវិញចំពោះបងម៉េងហើយនិងបងប្អូនថមទៅទីនោះដើម្បីជួយទៅដល់ពួកគាត់បាទអញ្ចឹងក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាមដានទស្សនានៅសកម្មភាពពិតៗ ហើយនឹងជាភស្តុតាងពិតៗដែលពួកគាត់ចុះទៅទីនោះតើពួកគាត់កំពុងតែធ្វើអ្វីខ្លះក៏សូមបងប្អូនតាមដានទស្សនាជាមួយនឹងពួកយើងខ្ញុំដូចតទៅបាទ chúng nhóm miền thảo ca bạn nó chiêm mến này chiêm thằng thằng nó thằng nó thằng nó thằng nó gì bạn anh chị có miền nam chun bong nam thằng nó cam chít ba lên trời chít say bọn chơi bóng đó miền bắc là hồ thế này phải chui mà để dễ bóng đó bầm xuống xuống bay cái chập bả đời bả hay bơm mình cho all push all này vậy ແຕ່ອັນນັ້ນເດີ້ເຊື່ອກະບານຂອງກະບານຫມໍອ້ອຍສັ່ງຮູບເດີ້ວ່າໂດຍຄົນອ້າຍພໍ່ກໍໃຈບ້ອງບ້ອນເຈິງໄດ້ສັກສາຍສັກສາຍນະປີ 1 ຄູສາໂຕ 1 ຄູສາຕິດແຕ່ຖ້າແຕ່ຕ້ອງພູມສົບ 1 ນີ້ຄື
miền ông cùng mình đôi chị mình rom ấy chị đang có miền là chịu thiệt sập sao vậy ta tại quạt miền bộ bò can thì tôi chẳng bày chấm thì vật để chấm đấy hay hộp trống của bạn bực qua lần gì đây hay cả hộp trống của bạn bò bò quạt bạn hộp thom lạc lạc còn gì là phần cá bông nó đây đây có đi rom mấy nhá mà hay là mỗi con đường này ai phong bạn được quạt hay là lấy đi ở nhóm trong sập sai chui hồ cua nà cua đôi quạt vận tải quạt quạt trong và quạt miên là một là hòm đất đỏ và hai thứ ngày này cứ nhom miên chụp núi ở phần to đây đong bàn đại chiến thảm ca bằng thom nò một chụp muối nắng bật phe bằng ôn quạt cứ tí muối chụp mua bằng thom to tí pí bong sấy phan lá và hai tí bấy cứ bong en chí và tí bốn cứ bong thịt ná tí năm cứ bong lý bà thì cũng với cư mình hiếng bà là con sấy bà thì cũng có cư bóng linh bà đã có ông thom tam dạ bóng thom bà chẳng là nhóm biến đọc mơn tiết mà nó phải tạm là nó nên bà làm bây giờ bà nó sẽ chịu thiệp bà và là phụt công bài tất nông dùm này bà nên là chẳng nhóm của mình được kia để bóng con để kịp nhà tam bóng lôi màu chuối bóng con để kia sắc sao ý nữa có chui đập mơn được như thế này, đập mơn đầu tiên là chui chết mà, và hai thằng bóng mây mà lại quạt chơi thì tinh sắc còn có miếng bạc và thom pì sọc đỏ chun khmer đại rum chấm chấm muối quạt mà nhà tam dạ quạt làm bây giờ chui đo lẹ sọc sao vậy bà chấm luôn đập mơn thì có phong đài bà rồi để chui luôn bóng mây mà đong tiên bà đại nhiệt mật nâng mật khe là đôi chia sạch nhiệt tham tam dạ bóng mây hay là miếng như tiệp bây giờ thay nó côn được ăn phụ quan tài chia sọc rọ chôn đấy ba là cái nhóm ba cửa sông cửa rộp côn là bong tầng phi và bong phi và lại còn ban là châu ruộng chấm nai châu cả thom từ đó nẹt sọc sau này cái nông là sọc phu muối đi ba thì mỏ côn bong tầng phi hay miệt thực chất miệt tác cả na miệt tên hay thôi bong được chất smog sông được sao vậy sông sao bong tầng phi ba hay ông phụ mình cái thọ tại lư ta chmua ta bong thom bong thom bong mêng ba bong mai cô chan là đi bán chụp toal hay ba ta san đi cứ chi đi sai một ba đi sai đai quật nơi ai nghi rồi mất ai nó ba hay nơi bậc khang mà nẹ bị kia tiệt lấy đi bán mà chụp chum kia tiếng khnhom tiếng ai đang bán là thua bon rom kia quật chi đi sai men hay khnhom bán cái sôm buông xuông tới đó tế vđa chnam chắc là chô chnam thmây ba sôm tiên po tiên chây rồi xuống đây sọc sọc phèm cô là chung chơn chung sọc phù hiệp là o và tất cả sọc rõ chôn đặt nhà tam dạ bong thằng Pi cả đôi dạ bong thằng Pi to tay mà đong và sau mà chuộc tại liếp chuộc tại chơi bằng na và tới tí na miên sâu của thai và hay nhóm phụ vốt của sông hóa cơn tại đó ông phụ minh và phục mai bong phong là phục chú sản tăng ốc liếp phong sau mà miên sọc phù hiệp là o dư dư tăng ốc nia và khả nông là ca chân năm thăm ấy đi sau mà chuộc tại liếp chuộc tại chơi và bạn này chia sẽ cam ở phía không bằng chọc ca nghe thua sọc rõ thua chung phù phụ vật phụ tạ hay nâng sâm bát chôn đại phụ ổn thóm cứ bình chọp nâng phụ ổn thóm hay nâng bóng mênh đại quạt chú liệt ở các tờ tí nô hay nâng chia tu sân này dịp hiếp nâng sạc ca mà phía bất bất nâng phó tàng bất bất lược chạy chôn chung phụ bóng phụ ổn thương ốc nê bàn tu sân à nâng nông ca chuối nông ca sâm bát chất lược bóng phụ ổn thương ốc nê tích khinh sai video nê bởi bóng phụ ổn miên thực chất của xôm chui xe phong hay mỗi tiết nê mần mến chia nông ca rây ổng kia cũng khẩn khó mấy tích còn tại thực chất nhóm bát chong chui từ đó bụng quát cứ bởi miên prạ khai bởi miên prạ ngay miên tai nông ca lẹ bong chui từ đó bụng quát bởi nó hay từ tuôn dọc nữ phiếp comment nông ca rích quân cổ bài giang hay nhóm bát gò chia nẹ cây cro chặt sao ý mần miên ở vầy ở miên sừng khâm nế nông nà cốt cô bởi miên chú nẹ đăng chú râu chú rìa chú nẹ ọ nữ cây ca tàng buông cổ ăn chè chìa thả nạ tôi tiếp môi nông ca thua chính châm chỉ vật bàn thạo với ca đó tách tôi cho đôi đang là bây giờ mà chính châm chỉ vật ấy phiệp cây cro của nơi tài tam tuần chuồn chúng cắt sạp là đôi trái khnề nâng ba thì vụ quạt nơi tí nô có cro đôi chập nhom nhom cro đôi chập quạt còn tại nơi nông tí này cứ ca riệp châm được bọc ra tháp bị ba lấy cái riệp châm mà dương ruột nơi mưa tơ hạ vậy đôi chân đẹp miên lên tai và miên ở vây thế và đôi nhom chấm riệp ở vây có nhom ạt đây cầm nết có sát sao ấy. Hay nâng phải nhà có bổ miên ở vây có ạt thì so khmai có ạt so che so ăn lễ có mình trâu trung đấy bà ở vây có ạt che thằng ạ cứ còn tại miên tức chất
đời xa nhom thôi nè đời xa miền thực chất bị ở tây tạ nông bọt bị sao nông phải chụp bón nông ca từ tua dọc nông phìp cây cỏ từng ao nè để miền nông nông chụp vật bọc nhom nông phải chụp bón cầm bông tai nè dây nè là hai cô chú là bị phụ quát của khất khom thôi nè cây ca từng ao nè để bơi chui cho đó phụ quát nè còn tai chị bầm nong tai tua cho đôi cho đang để cây ca để nhom thôi bà thoa cầm hoa con có sôm khăn tay à phải tô rồi cầm hoa đây những bạn chỉ nuôi mình sao chết đăng ba po từ đó ram rồi có kem chống có zoom từ tua vô nó ở vạt cả này nom được bao cha prati cha thằng ông rồi tiền bao phố này miền chỉ này đăng môi chào chào ở đây miền chỉ này đăng có chui tê ở ta phong ta mình chết ai tê chả vơi chỉ nẹt ruồi nâu nong phải nôm riêng là hốt trang phi mai po mong có miền chỉ này đăng ấy đây cứ vậy có đăng ở che vậy cô bị admin cà lụt lo chẳng hay từ việc đó phụ dưỡng admin chủ nhà đăng là bay đồ trọt bạt bạt à chẳng những bạt xong mình chọc ở viện này bỏng mây hay là ồn thóm phương tiện phụ tạ phụ vật để phương sọp rõ thô nơi tì nô phương tiện sọ bạt chôn ở sọc mai miền phẩm mạng phần này hay sọng khai bà bài khai miền phẩm mạng phần này bà rô cầm hò chú gốm bà đoàn tức có xong ạp chí xoay nhưng bà có xong cô rụp lìa bà.